Видеоконференциез усьтӥзы тодмо кырӟанэн. Чузъяськиз со куинь пӧртэм кылъёсын. Уго туэ «Герои народа, герои страны» вожвылъяськонэ Татарстанысь пиналъёс но ӧтиськизы. Ӵектос улосвыл куспо инлыкен ортчиз. Знание фактов истории своей малой родины, своей страны делает из нас, из всех, именно сообщества, граждан этой страны. И просто из народонаселения делает народ. И я думаю, что этому уже на протяжении нескольких лет посвящён как раз наш замечательный конкурс. Конференцие ӧтиськизы конкурсэ пыриськем пиналъёс но дышетӥсьёс. Оглом Быдӟым Вормонлэн 75 ар тырмон нуналэзлы сӥзем вожвылъяськонэ 6000-лэсь трос ужъёс вуизы. Нылпиослы, кылсярысь, сётӥське куинь номинациосъя пӧртэм исследовательской ужъёс нуыны фронтовикъёс сярысь, кин тылын ужаз. Озьы ик туэ нимысьтыз номинация кылдэмын вал тужгес, шуом, активной школалы. Озьы ик нимаз пусъемын луоз, со вормисьёслэн кылдоз луонлыксы ветлыны Казане, яке Казаньысь ке со нылпиос, школа луоз, ветлыны Ижкаре. Пиналъёс Быдӟым ож пыр но тыл пыр ортчем асьсэлэн песяна-песятайёссы сярысь гожъязы. Укмыс вормисьёс шараямын. Чем больше ребята узнают биографии своих дедушек, бабушек, чем больше они соприкасаются с историей родного края, тем больше вероятность, что не прервётся нить поколений. И память, она очень важна. Именно молодёжь подключается к этим исследовательским работам для того, чтобы дальше рассказать и другим ребятам свою уникальную историю. Котькуд ар конкурсэ вуэм ужъёсын книга потто. Туэ но та сям азьланьтэмын луоз. Матысь дыре выль книга ӝажыос вылэ вуыны кулэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вы планируете у нас быть всю трансляцию?